Вот так
Давай, давай, давай! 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 Давай,
Астана, Асипо, Жандос. Аняқта Джамбо, Балка,
Бигзат. А, Бигзат, Чамбо, Бигзат. Полка. Воскресенье, лига жок. Я да, бытто осыменды. Бытто? А, супер, может, бірақ ас. Писа ойны. А, номер вот. Кечик помнишь? Брюн, башка, брюн! Сорко. Слой стыга хорошо, сами. Департамент, да, у него это что-то... Еще урда! Он не свой! Я все, айбал! Орой, А, не, вот это полено кондир.
сол раз развед тол. Сондай алдықты ғой енді. Шигарамен. Шигарамен мен бар. Ажа шигарамен. Шойғай көкке баны оны ғой тулап. Облақ бар тоң да. Акимата да гол мақ мәлі ана машыр бар. Не болды соң? Мен қорқты. Дархана. Шолты 89 сон. Сон. Тупой. Сон. Сон. Парад. Гордым, гордым. Кім салған? Я, ба, еші кімнің ойыны ғой? Құрметті әңгейдің ойыны ғой. Мен кім, а? МГ. Ба, да, бұрыш, дезе, алты жөйбі отырмызды, үш қатын бұрыш. Үш ойын ба, падырап, мұз қатын ба, асыл. Құлақ тезіліп бұрыш. Осы ойын сәлінде. Е, алым, шықпы тұғы рек. Қайтер беріміз. Бір ойынтер бейдің ойын деп тұрым, ақын дейді алым. Саған бір нормалет тақпаймыз. Саған бір нормалет тақпаймыз. Йо. Саған бір нормалет кендері күйіс қойтып ауды бізде. Түші жәрдім бә? Күлі қалсын. Ебай. Мұй жәрттен қолға тұстап көтіп бұратты. Кеш басалық бұрыста жетті. Алты саған жетті мен. Яу. Мекен бестен басылама. Ұйықты ғамайтын болды. Тапа біз. Бұра, ебін өзінде бақында тұрды, ол бәсе солады ғой сен. Бұра, бір шаш айттың жерің андай ғой, сразу патриот басылып көріп, тапырақтап қоласын сен. Ха, түсі бәтсен, үш сұғара отыр, қайта өкеттесе. Та ойының алдында ғой. Түсі бәтірі, бұны сөтке барамында. Түтіп өтті ғой. Үшің қойған деп соған айды. Құлақ кейші қатып қойында. Құлақ кейші қатып қойында. Бірақта мару жүрген бөлі. Арман ғамет, сіз үмдеге қасы өз жүрген? Да. Сол қай бөлі оған жоқ бөлі? Айыр жылау атыр дейді оған. Сол қырасын оманы, чемпион өзіп қалды. Сықыр бұратан саған уақыт жүрді. Алдан қай жерінде сен түсен деп, оны басшы бұдан бәйтті көп көр жоқ, камера қасын тұрған. Бұр жер, қарасын деп. Жүр, жүр! Жүр, жүр! Жүр, жүр! Жүр, жүр! Жүр, жүр! Жүр, жүр! Жүр, телефон қарайтын уақытта емес мен. Шашынып қой. Бізде отыр та бір бір. Шешелер бізде отыр. Талмас. Сіз айтып тұрсыз. Мына үстіндегі форма, волейболистердің формасы ғой білесің ба? Еркек шейтан ана бұрын ғой волейболистің формасы ғой. Әсет деген бір волейболист па? Тоже сондай собыр ма бірдеңе істеген соң бірінші кісіні көруге оны. Бартанды ма деп? Походу. Но он сидит тупой. Вот ты откуда вот мой. А, не помню. Эй, короче. Кам. Игрок пять! Кам, дим, вот что, два минус тим зей. Понимаешь? Футбольник ще. Атакалдро! Все, мало сам. Игрок пять! Что это? Что это? Здесь два минус. 17. Тут кылым дим. А вот там. Жақында футболын Динамон ба бірден әрген бұл ойын кіші. Шет жәр енді бұл. Вторник.
Топ, айс.
денеңізді страхтан алып тапсыз. Әне, мәдің, онжа. Әсің тасып бітіре мен. Қайсылар? Үмжетті. Үйтсеңші. Қалас, дұқым ба. Сенгі сені қарайып бірді. Бет опты, ей! Ей, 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 ортаға жөні шығарыш. Ей, орта. Бай, дұрған бай адырмын, баста ортаңын. Окей. Открыли мочи. На свечку. Ах, то вылези. Есімен. Қойс. Сәзіңіз сұраңыз. Қастыр аласың? Керімді. Сәзің болмаса ше. Сұраң алмайсың бәне? Неге? Өзі саң бәнеше жазу ұрық. Бәнеше жазы салмыз бәне? Бәнеше жазысын. Сөзің атыработ күсін. Атыработ күсін сөзің. Ол не атыработ күсін? Кәдімді ән бұғып тұр, саң атыработ күсін соған. Ән бұғып тұр. Ән бұғып тұр. Ән бұғып не дейді ғой, ауру деп жазады ғой. Дұрыс қой, ауру дейді ғой. Енді сол уақыттың ішінде сен, короче, не істеуің керек, қандай өз берілетін сұрау көрмейсіз ба? Соның арасында көрінуің керек па или білмеймін деп бір бәле. 5-6 күнге салып қойсам мысалы. Қайтып кетіп жатсың? Жалпы шымкент кетейін деп отырмын ғой, чемпионатқа барып отырмын. Басталмай ақ қана. Сол вообще 11-12 сағат. Жүрмейсің? Неге? Көресің ғой. Басталмай ақ жүрмейді. Мақұл. Екінші курс болса екен, деп жүр. Неге? Мен жоқ, кәміс басында строй болды, басында. Онда қой. Ше. Ортаң арсай. Айбол, ортаң. Нандай болмаса. Ше ма? Сол ғой бірінші. Тас болды. Бәр. Осы танс болды, точно. Неке? Қай? Күнді оңын керек. Яна микрен дорос. Семи раз, да? Ну да. Сейчас вас убили. Эй, центр твой. Вар, еще. Дурь, дай, дай. Я тебя толкну. Дай! Лук! Там лук! Все синтовы. Он бірінші болып барып қайта көреді. Ойын болып келеді. Димаш ал прикол ұстаған.
жетінші мен Димашты жауап бердім. 240 мың ба бұл? Мыңды екін жауапсын, бұл ақпыс. Мыңды бөлесін. Он никогда не делает это. Брынчики не тембрались. Кафе сработает сейчас. Все, индюк дырга, что дырот ханус. Характер горный, полный. А это три короче. Индюк дырга, что дырот ханус. Правда, что дырот ханус. Касса, блин, микен. Что ты фиксишь, что дырот ханус? Ол тергеу басталды. Бүкіл соң қатарлар арасынан араласқан бәрін. Қақсаша болды деді. Сот покемер жетті қалай. Мектептің директоры, директоры, короче. Кезет бюджет пау. Директорын екі заучы кезет бар. Директорын екі заучы кезет сосын мұғалімдер кетеді. Сынып жетекшісі. Оптин шиуғаны. Түтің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 і
бір баланы жағысып кетті тепсек деп көріскенде ше жаңа жылдан кейін бір баланы төрт жерден жағып тағы бір баланы мұны кейін бас шағып сонда төбесі біз короче оныншы класста оқып жүргенде омбыдан төбесіке олар офига біздің балалар бәрі тайы жоқ айтылу керек ше мұржа біреу мұржадан қуатты ше жақсы ғой ұрып жақсындырған бала бар ғой бет жаман ғой бар демамай бар негізі таза төбелесе менде ғой ұратшы жаңағы төбелесте салған жақтан мұржадан қуап сындырыпойнамұрны сынған баланы лицензиядан қуатты керек ше қол жоқ па енді ана жақта шынымен шындықпен заявление жіберсе бар ғой Запасный круг. А, видно, все это у меня. На видео коре вот посмотри. Или ух, или сказать. Мне. Еще. Далее, берси интес. Купар, панада. Купар, панада. Труват там купара, ма. Орта. Анау. Сапа.
Орта, орта, ей, орта! Дай, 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 дай! Окей!